casa de Teresa Panza, mujer de Sancho Panza, ha llegado un paje con una carta de los duques, de cuyo nombre no quiero acordarme, en el que se le comunica que su marido ha sido nombrado gobernador de una ínsula. Teresa, naturalmente, no cabe en sí de gozo. Carta de Teresa Panza a Sancho Panza, su marido. Tu carta recibí, Sancho mío de mi alma, y yo te prometo y juro, como católica cristiana, que no faltarán 2 dedos para volverme loca de contento. Mira, hermana, cuando yo llegué a oír que eres gobernador, me pensé allí caer muerta de puro gozo, que ya sabes tú que dicen que así mata la alegría súbita como el dolor grande. A Sanchica, tu hija, se le fueron las aguas sin sentirlo, de puro contento. El vestido que me enviaste tenía delante, y los corales que me envió mi señora la duquesa al cuello, y las cartas en las manos, y el portador de ellas allí presente. Y con todo eso, creía y pensaba que era todo sueño lo que veía y lo que tocaba, porque ¿quién podía pensar que un pastor de cabras había de venir a ser gobernador de ínsulas? Ya sabes tú, amigo, que decía mi madre que era menester vivir mucho para ver mucho. Dígolo, porque pienso ver más si vivo más. ¿Por qué no pienso parar hasta verte arrendador o alcabalero, que son oficios que lleva el diablo a quien más los usa? En fin, siempre tienen y manejan dineros. Mi señora la duquesa te dirá el deseo que tengo de ir a la corte. Mírate en ello y avísame de tu gusto, que yo procuraré honrarte andando en coche. El cura, el barbero, el bachiller y aun el sacristán no pueden creer que eres gobernador, y dicen que todo es embeleco o cosas de encantamento, como son todas las de Don Quijote tu amo. Y dice de Sansón que ha de ir a buscarte y a sacarte el gobierno de la cabeza, y a Don Quijote la locura de los cascos. Yo no hago sino reírme y mirar mi sarta y dar traza del vestido que tengo y hacer del tuyo a nuestra hija. Unas bellotas envié a mi señora la duquesa. Yo quisiera que fueran de oro. Envíame tú algunas sartas de perlas si se usan en esa ínsula. Las nuevas de este lugar son que la Berrueca casó a su hija con un pintor de mala mano que llegó a este pueblo a pintar lo que saliese. Mandóle el concejo pintar las armas de su majestad sobre las puertas del ayuntamiento. Pidió 2 ducados, diéronselos adelantados. Trabajó 8 días, al cabo de los cuales no pintó nada y dijo que no acertaba a pintar baratijas. Volvió el dinero y con todo eso se casó a título de buen oficial. Verdad es que ya ha dejado el pincel y tomado el azada y va al campo como gentilhombre. El hijo de Pedro el Lobo se ha ordenado de grados y corona con intención de hacerse clérigo. Súpolo Minguilla, la nieta de Mingo Silvato, y ya le he puesto una demanda de que la tiene dada palabra de casamiento. Malas lenguas quiere decir que ha estado encinta de él, pero lo niega a pies juntillas. Ogallo no hay aceitunas ni se halla una gota de vinagre en todo este pueblo. Por aquí pasó una compañía de soldados. Lleváronse de camino 3 mozas de pueblo. No te quiero decir quiénes son, quizá volverán y no faltará quien las tome por mujeres, con sus tachas buenas o malas. Sanchica hace puntas de randas, gana cada día 8 maravedís horros, que los va echando en una alcancía para ayuda de San Juan. Pero ahora que es hija de un gobernador, tú le darás la dote sin que ella lo trabaje. La fuente de la plaza se secó, un rayo cayó en la picota y allí me las den todas. Espero respuesta de esta y la resolución de mi ida a la corte, y con esto Dios te guarde más años que a mí, o tantos, porque no querría dejarte sin mí en este mundo. Tu mujer, Teresa Panza. Hola, us llegiré el monòleg amb què comença Ricard III de Shakespeare. És el monòleg que diu Gloucester, el germà del rei, qui es convertirà més tard en el rei Ricard III.
Ara, l'hivern del nostre desplaer, se'ns ha tornat un gloriós estiu amb aquest sol de York, i els núvols negres que anaven enfosquint la nostra casa han quedat sepultats al fons de l'oceà. Ara, tenim el front cenyit amb les garlandes dels vencedors i les oscades armes ja pengen com trofeus. Les crides al combat s'han transformat en trobades felices, les marxes reductables en agradables danses, i la guerra, de rostre corrugat, ja té el front llis, i en lloc de cavalcar corsers armats per espantar les ànimes dels més temibles adversaris, fa cabrioles a la cambra d'una dama el so lasciu i plaent del llaüt. Però jo, que no tinc la figura adequada per donar-me aquests jocs ni m'escau fer bons ulls a cap mirall amable, jo, d'aspecte groller, i sense aquella majestat d'amor per gallejar davant del remenar lasciu d'alguna nimfa, jo, desproveït de les velles mesures, enganyat en l'aspecte per la natura hipòcrita i deforme, inacabat, llançat abans de temps en aquest món calena, gairebé a mig fer, tan esgarrat i tan desfigurat que m'aborden els gossos quan passo coixejant davant seu, doncs bé, jo, en aquest temps de pau tan feble i aflautat, no tinc cap més delit que espiar la meva ombra i anar passant revista a les meves mateixes deformitats. I per això, ja que m'és impossible ser un amant i entretenir aquests dies bonics i ben parlats, he decidit de ser pervers i de tastar els plaers frívols d'aquest temps. He ordit complots, els primers passos perillosos, amb profecies, somnis i libels, per fer que el meu germà Clarence i el rei s'adiessin a mort, l'un contra l'altre. I si el rei Eduard és just i honest, com jo sóc llest i fals i traïdor, a hores d'ara Clarence ja deu ser a la presó, perquè una profecia diu que G és el que matarà els hereus d'Eduard. Pensaments, submergiu-vos a dintre la meva ànima. En aquest sonet, Shakespeare dona la volta al tòpic que compara l'estimada amb elements de la naturalesa. La meva amant té uns ulls que estan lluny de ser un sol. El vermell dels seus llavis ho és molt menys que el corall. Els seus pits no són blancs com la neu. I no em dol. Si els seus cabells són fils, negre n'és l'escampall. Són blanques i vermelles les roses damasquines, però a les seves galtes no hi veig roses així. Hi ha en molts perfums delícies i olors molt més divines que les del seu alè quan està a prop de mi. M'agrada quan la sento parlar, però sé molt bé que la música sona amb un so molt més dolç. No sé pas com caminen les dees. Ara bé, la meva amant camina trepitjant terra i pols. I tot i això, pel cel, és molt més excel·lent que les que símils falsos descriuen falsament. Asesinato. Asesinato infame. Como es siempre el asesinato, pero este es el más infame, horrendo y monstruoso. Que lo sepa enseguida, para que con alas tan veloces como la fantasía o los pensamientos amorosos me lance a la venganza. Ya veo que estás pronto y serías más insensible que los hierbajos que arraigan por sí solos a orillas del leteo si no te conmovieras por lo que voy a decirte. Así pues, oye, Hamlet. Se ha dicho que estando en mi jardín dormido me mordió una serpiente. De tal modo han sido burdamente engañados los oídos de Dinamarca con este fabuloso relato de mi muerte. Pero sabe tú, noble joven, que la serpiente que quitó a tu padre la vida, ahora hoy es su corona. Oh, alma mía profética, mi tío. Sí, esa incestuosa y adúltera bestia, con el hechizo de su ingenio, con sus pérfidas mañas, oh maldito ingenio y mañas malditas que tienen tal poder de seducir, rindió a su vergonzosa lujuria la voluntad de la que parecía mi muy casta reina. Oh Hamlet, que caída la suya, de mí, cuyo amor fue aquella excelsitud que enlazaba para siempre las manos con los juramentos que le hice en el desposorio, y rebajarse hasta un canalla,
cuyas prendas naturales eran tan pobres comparadas con las mías. Pero así como la virtud será siempre incorruptible, aunque la tienta la lujuria bajo una forma celestial, así también la incontinencia, aunque esté enlazada a una radiante serafín, se hasteará en un tálamo divino e irá a cebarse en la basura. Pero basta, me parece sentir el aire matutino. Permíteme ser breve. Durmiendo pues en mi jardín, según mi costumbre, después del mediodía, en esta hora de quietud, entró tu tío furtivamente, con una ampolla de maldito zumo de beleño, y en el hueco de mi oído vertió la leprífica destilación, cuyo efecto es tan contrario a la sangre humana, que rápido como el azogue, corre por las vías naturales y conductos del cuerpo, y con repentino vigor cuaja y corta, como gotas de ácido vertidas en la leche, la sangre sana y fluida. Tal aconteció con la mía, y aquí que de improviso una lepra vil invadía mi carne tersa, cubriéndola por completo de una infecta costra. Así fue como, estando dormido, perdí a la vez a manos de mi hermano mi vida, mi esposa y mi corona. Segado en plena flor de mis pecados, sin comulgar, sin ungir ni preparado, mis cuentas por hacer, y enviado a juicio con todas mis imperfecciones sobre mi cabeza. ¡Oh, qué horrible, demasiado horrible! Si tienes corazón, no lo soportes, no consientas que el tálamo real de Dinamarca sea un lecho de lujuria y criminal incesto. Pero de cualquier modo que realices la empresa, no contamines tu espíritu ni dejes que tu alma intente daño alguno contra tu madre. Abandónala al cielo y aquellas espinas que anidan en su pecho para herirla y punzarla. Adiós de una vez. Ya la luciérnaga anuncia la proximidad del alba y comienza a palidecer su indeciso fulgor. Adiós, adiós, Hamlet. Acuérdate de mí.